Hayır. Hayır. Sonsuz o. Bırakın onu. Sustur abi. Yapmayın. Yapmaz o öyle şey. Cenneti gözlerinde görmüştüm. Aynı gözlerde cehennemi de gördüm. Varsın olsun. Şimdi o gözlerde ölümü görmekteyim. Gözlerinden geleni bağrıma yar diye basar giderim. Yapmaz. Ahmet'imiz yapmaz öyle bir şey. Kıymayın. Hayır. Elveda Dilruba. Elveda. Durun! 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 Cezmioğlu Daver'i katletmek suçuyla cezası infaz edilecek İhsanoğlu Ahmet'in suçu işlemediği şahitler huzurunda tarafımca tespit edilmiş olup subaşını vekaleten infazın durdurulmasını, haksız yere cana kıyılmasına mani olunmasını emrediyorum. Ulan ben size mutfakta demiştim öyle Ahmet böyle bir şey yapmadan kurtlandı uşak. Katil nerededir peki? Yakalamaya çalıştık. Bizden kaçarken can verdi. Şahitlerimiz mevcuttur. Suçlu olmadığını biliyordum. Katil kimmiş? Çakal namlı bir kabadayı. Gözümüz aydın. Oğlum. Ahmet'im. Oğlum. Baba. Ustam. Oğlum. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Ustalar. Ahmet, kardeşim.
Allah'ım şükürler olsun sana. Adamı da ipe götürdün ya Sermet. Son anda Ferhat işi bozmaya çalıştı ama Nasıl? boş ver. Mühim olan Ahmet belasını başımızdan salmış olmamız. Yetişmeleri mümkün değildi zaten. Bazen ben bile senden korkuyorum Sermet. Nereye? Ben bir yukarıdaki çarşıya çıkıp geleceğim. Dükkanda buluşuruz. Güzel çiçeklerim benim. Ne güzel de açmışlar. Didar. Didar, Ahmet kurtuldu. Ay Allah'ım sana bin şükür. Şems-i Kalfa kurtuldu. Ahmet'in suçsuzluğu anlaşıldı. Sana söylemedim. Allah'tan ümit kesilmez demedim. Didar. Dilruba, Dilruba tut. İyi Kızım. misin? Anla. Ahmet. Hadi. Hadi biz kahveye geçip oturalım beyler. Buyurun. Anla. Bir an için çok korktum öleceksin diye. Ama çok şükür geçti hepsi. Ferhat Bey oğlum. Hadi biz de geçelim kahveye. Buyur. Hadi buyur. Geçelim ustam, geçelim. Abin. Allah ondan razı olsun. Esas suçluyu bulmuş. Oradaydım. Nasıl? Orada anlatırım, hadi gel. Çarşının yüzü gördü seni. Anla. Bırak evladım. Anla bizim çarşının yaramaz çocuğu gibi. Alıştık artık. Bırak otursun. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun. Şu mübarek günde seni bana bağışladı. Benim güzel oğlum. Ahmet'im. Seni kaybetseydim buralar bana dar gelirdi. Bugün benim bayramım olsun. Senden de Allah razı olsun Ferhat oğlum. Vakitlice yetiştin. Kurtardın Ahmet'i. Allah razı olsun inşallah. Estağfurullah İhsan amca. Asıl Anna'ya teşekkür etmemiz icap eder. O olmasaydı Ahmet'i yok yere kaybedecektik. Gerçek suçluyu Anna sayesinde bulduk. Yok canım, benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı. Hem bunları konuşmayalım. Önemli olan Ahmet'in artık bizimle olması. Neyse. Müsaadenizi isteyeyim İhsan amca. Gidiyor musun? Nereye oğlum? Ne güzel oturuyorduk. Su başına gitmem lazım. Ahmet'in infazın durdurulduğunu haber etmem gerek. İşlerimi halledince tekrar gelirim. Hadi Allah'a ısmarladık. Tekrar geçmiş olsun abi. Eyvallah. Hadi hayırlı. İftara mutlaka gel. Orucumuzu birlikte açalım. İnşallah kısmetse. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Biz de kalkalım müsaadenizle. Mutfakta iş bizi bekler. Hadi gözümüz aydın tekrardan. Emin Usta, iftara misafirimiz ol. Sizsiz olmaz. İşimizi bitirirsek ne ala, memnuniyetle. Kendine iyi bak şu an. Hadi bakalım. Uğurlar Hayırlı olsun. günler. Güle güle. Uğurlar olsun. Gelin ağalar. Hadi bakalım. Allah'ın izniyle bir de kurban keselim. Ahmet'im kurtulsun diye adağım vardı. Çok şükür. Mevlam dualarımı kabul etti. Çok şükür. Çok şükür. Oğlumu bana bağışladı. Kızım, iyi misin? Şemsinur Kalfa. Ahmet kurtuldu. O suçsuzmuş. Gerçek suçlular bulundu. Demiştim sana. Er ya da geç her zaman hak yerini bulur. Allah'ıma şükürler olsun ki dualarımı kabul etti. Beni büyük bir azaptan kurtardı. Allah'ım gitmesin. Sana yalvarıyorum ölmesin. Gitmesin Allah'ım. Eğer Ahmet yaşarsa andolsun Ahmet'le evleneceğim. Onu mutlu edeceğim. Yeter ki ölmesin. Didar, cariyeleri söyle akşama sofralar kurulsun. Herkes davetli. Bir iftar yemeği verelim. Peki Kalfam. Ha Didar, fukaraya düşküne de akçe dağıtılsın. Konak herkese açılsın. Herkes sebeplensin bu iftarda. Tamam Kalfam. Bugün Allah dualarımızı kabul edip bizi sevindirdi. Biz de elimizden geldiği kadar fazla insanı sevindirelim. Gene kurtuldu Ahmet Efendi. Şerbetli midir nedir anlamadım ki. Onca belanın arasından gene sıyrıldı. Benim anlamadığım, şimdi bu Ahmet kurtulduysa olayın aslı anlaşılmış demektir. Diyorum ki, bu Ahmet'in yapmadığı anlaşıldıysa Çakal'ı yakaladılar demektir. E'si benim bildiğim Çakal'da hemen öter. Bu iş sana kadar gelir artık Sermet. Cık. Yani bittin artık kardeşim sen. Hakikaten. Bu iş bana kadar gelir artık. Doğru söyledin. Ben nasıl düşünemedim bunları? Bazen her şeyi düşünemezsin işte böyle. Hakkında hayırlısı artık kardeşim. Çakal falan yok artık. Öldü. Öldürdüm. Nasıl? Niye öldürdün? Çok düşünüyordu. Yani bu deri yine geçirene aşk olsun. Uf. Yüzünün astarını ayakkabıya mı bahşetti bir adam? Ah. Ah. Ay insan naiflikten bu kadar mı uzak olur? Yani buna ekmek pişir desem
Bize taş yedirecek demek ki. Ay. Ay. Kahya'nın senin de doğumuna para mı saydık? Geç artık geç. Ay. Ah. Ah. Ha. Oldu. Ha. Şöyle. Ha. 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 Oldu. Ay. Vallahi oldu. Ay. Vallahi çok güzel oldu. Ay. Artık gönül rahatlığıyla eski günlerime dönebilirim. Öldürdün ha. Hem de Anna'yı kurtarma bahanesiyle. Onlar da sana inandı öyle mi? Cık. Aklım almıyor Sermet ya. Nasıl inanmasın birader? Çakal tam Anna'yı öldürecekti ki ben yetiştim. Ferhatçığımın kız kardeşini ölümden kurtardım. Gözleriyle gördüm. Vay be. Bir taşla 2 hatta 3 kuş vurdun desene. Hem kendini akladın, hem çakaldan kurtuldun, hem de Ferhat'ın sana güvenmesini sağladın. Vallahi pes be birader. Pes. Her şeyi kendimize uydurduk da... Bu Ahmet nasıl kurtuldu onu çözemedim. Uçtu mu ne yaptı bu mübarekler? Nasıl yetiştiler Ahmet'e? Ufunet Hala hırsızın gazabına uğradığından beri için bir ferah ki sorma Elif. Odasından çıkmıyor ya, o bile yeter. Yoksa onun kahrıyla kim uğraşacak? Ne dediniz? Ne dediniz? Allah, bu mucizeyi yaşattığın için sana şükürler olsun. Ona bir şey olsaydı ben de dayanamazdım. Vicdan azabından ölürdüm. Sen beni bana bağışladın. Kurtuldu kurtulmasına, lakin o hala yabancı. Hala sevdiğim olup olmadığını bilmiyorum. Sana and içtim. Bir adak adadım. Şimdi onu yerine getirmek için Ahmet'le evlenmek zorundayım. Dilruba. Hala neyi düşünmektesin kara kara? Bak her şey düzeldi. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ailemi, yakınlarımı, geçmişimi. Ahmet benim için canından geçti. Ama ben onun aşkını hak edecek bir şey yapamıyorum. Ah Dilruba, Ahmet ölümden kurtulmuş. Böyle bir günde yine mi bu mesele? Günü geldiğinde sen de iyileşip her şeyi hatırlayacaksın. Aşağıda yapılacak çok iş var. Ben aşağı iniyorum. Hadi sen de toparlan aşağı gel. Hatayı affetmek pek adetim değil ama... Bugün istisnai bir gün. Bana lazımsınız. Tezgahıya gidip ne kadar kırmızı çiçek varsa hepsini istediğimi söyleyin. Hepsini. Saksılara koyup göndersin. Ha, eğer yoksa çarşıdan pazardan bulup getirsin. Bahane kabul etmem ona göre. Emredersiniz hanımım. Yürü. Yürü. Şuna bak. 2 gün odamdan çıkmadım. Konak ne hale gelmiş. Ha, ihtariyelikler hazır mı? Mutfak ne alemde? Gülşah! Gülşah! Kahya efendi. Kahya efendi. Ne oldu hanım kızla? Ne bu telaş? Kahya efendi, hemen bahçendeki bütün kırmızı çiçekleri vermezsen... ...Ufunet Hala'nın elinde biz can vereceğiz. Kırmızı çiçek mi? Allah Allah. Bu kadın ne yapar ki kırmızı çiçeğe? İdamı durdurmuşsun. Hı hı. Neden önce bana gelmedin? Vakit dardı efendim. Son anda yetiştim.
Katili ispatın vardır o vakit. Var efendim. Bu Çakal denen adam kaçak mallar satar. Öldürdüğü Daver de onun işlerine bakarmış zaman zaman. Aralarındaki husumeti öğrenemedik. Lakin adamın öldüğü gece Ahmet'in orada olması tevafuk. Kötü talih, ona eminim. Bıçakları yapan adam her şeyi anlattı. Kaçtı. Peşine adam saldım. Yakalanması an meselesidir. Kız kardeşim de şahittir. Olay vuku bulduğu esnada yanımdaydı. Çakal denen adam kardeşimi sıkıştırmış. Öldürecekti. Ona da Sermet yetişti. Hepsi şahittir. Katil ölmüş. Öyle efendim. Haksız yere bir cana kıyacaktık neredeyse. İşin altından neler çıktı. Sermet'ten bile şüphelendin. Haksız yere günahını aldın. Neyse ki yetişmiş. Yetişmiş de Sermet orada ne arıyormuş? İşi varmış orada. Anna'nın sesine koşmuş. Allah yardım etmiş. Şemsunur Kalfa, söylediğiniz gibi yemekler hazırlanıyor. Tamam. Benim selamımı götürüp eşe dosta akşam iftar verdiğimizi söyleyip buyur edin. Ha, bir de o verdiğim akçeleri ihtiyacı olanlara dağıtın. Tamam, ben alakadar olurum hepsiyle. Meraklanmayın siz. Dilruba. Dilruba. Kızım duymuyor musun? Hayrolsun, bir şey mi oldu? Yo, öylesine dalmışım. Yorgunluktandır. Geldin geleli bir tuhafsın. Mutlu olacağın yerde dalıp dalıp gidiyorsun. Aklına takılan, canını sıkan bir şey varsa söyle de ona göre bir hal yoluna bakalım. Yok. Bir şey yok. Peki bakalım, öyle olsun. Ama canını sıkan bir şey olursa çekinmeden söyle. Hala Allah aşkına ne yapacaksın bu kırmızı çiçeklerle? Benim bildiğim kırmızı çiçek eğer evde gelinlik çağında kız varsa evin önünden gelip geçenler edebe riayet etsinler diye konur. Bak Gülşah, kaç senelik yeğenimsin. Vallahi seni ilk kez takdir ediyorum. Kızım, madem manasını biliyorsun, ne diye bu çiçeklerle ne yapıyorsun diye soruyorsun? Hala ben nişanlıyım. Evde gelinlik çağında kız yok ki. Kızım, saksıyı kafana geçirmeyin. Ben neyim Gülşah? Ben neyim? Tevrü taze değil miyim? Gelinlik çağında değil miyim? Bak, bu çiçekler benim için çok mühim Gülşah. Ay, onların yakınında kötü konuşmamaya en çok ben özen göstermeliyim. Ha, hepsini dizin bakayım. Hadi çabuk çabuk. Bakma öyle, bakma. Ne bakıyorsun? Al şunu da güzelce. Hah, yürü Gülşah. Biz de dışarıdan bakalım. Sokaktan görünmez maazallah, hadi. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Az mı oldu çiçekler acaba? Dışarıdan bir bakalım. Eksiklerse tamamlarız ha. Hayırlı günler. Gülşah Hanım'la görüşecektim. Buyurun. Dilruba Hatun'un konağından geliyorum. Hayırdır inşallah. Dilruba'ya bir şey mi oldu? Yok hanımım. Bu akşam konakta iftar verilecek. Sizi davet etmeye geldim. Bugün Ahmet'in... İşte bu iftar ondan sebep hanımım. Ahmet kurtuldu. Gerçek suçlu bulundu. Çok şükür hak yerini bulmuş. Geliriz tabii, çok memnun oluruz. Hayırlı günler. Anna, duydun mu haberi? Çarşıdan geliyorum, biliyorum. Ay çok sevindim Ahmet'in kurtulmasına. Ay sana ne oluyor acaba? Yani sanırsın Ahmet senin nişanlın. Koşa koşa iftara gidecek bir de. Ah,
ılık. Ne iftarı bu? Ahmet kurtuldu diye Dilruba'nın konağında iftar veriyorlarmış. Hah, bu da çok meraklı. Koşa koşa tebriğe gidecek. Aman hala, niye huysuzluk yapıyorsun? Sevinirim elbet. Suçsuz biri ölse iyi miydi? Sevinirim de iftara da giderim. Sen de geleceksin. Ay, aman mecbur bırakıyorsun insanı. Ay gerçi evlere tıkıldık kaldık. Vallahi üstüme geliyor bu duvarlar artık. Gidelim de şerbetimiz kıvamlansın biraz. O zaman ben gidip başımın örtüsünü falan değiştiririm ha. Hadi. Sanki Ahmet çok umrundaymış gibi bir de iftar veriyor Dilruba Hanım. Hem bana ne ki? Ben oruç bile tutmuyorum. Olmaz ama öyle. Davete icabet etmek gerekir. Sevaptır. Hem gelmezsen abin de üzülür. Zaten buralarda yabancılık çekiyorsun diye üzülüyor. Çok şükür dualarım kabul oldu oğlum. Rabbim seni bana bağışladı. Fakir fukaraya dağıtın. Tamam usta. Hadi bakalım. Hadi. Hop. Bismillah. Gel bakalım. Allah kabul etsin. Hadi. Allah kabul etsin. Sağ ol. Allah kabul Fakir etsin. fukara sebeplensin. Sağ ol. Buyur. Geç. Geçmiş olsun Ahmet kardeş. Hepimiz çok üzüldük. Verilmiş sadakan varmış. Sağ ol Sermet. Eksik olma. İnsanlık edeyim dedim ama senin iyilik anları tarafında kalmamış. Ben o katili öldürmesem ne anla vardı ortada ne de sen. Yaptıklarını duydum Sermet. Sağ olasın. Mühim değil. İnsanlık vazifemiz. Hüseyin balam, çöpleri boşalt. Tamam usta. Nurullah. Tamam usta. Dur ben alayım bunları. Ustam ben işteyimi bitirdim. Senin bitmedi mi daha? Bitirmişmiş. Kör müymüş? Senin becerdiğini senelerin Yunus ustası mı beceremeyecek? Tensüz. Sen bana bilmiştik yapacağına. Ki teprizliğe yardım et. Onun eli yavaştır. Onu beklersek akşama kadar çıkamazdık buradan. Ustam şimdi Tebrizli ustam bitirememiş biri daha yemeği. Ula sen beni dinlemiyor musun? Teprizli bırak bitirmeyi. Yeci de daha yemek yapmaya başlamadı. Yunus ustam. Benim işlerim bitti çok şükür. Nurullah, ustan yaşlıdır balam. Yardım etsen de akşama kadar beklemesek. Tamam ustam. Ustam. Çekil ula çekil. Bittikten sonra yardım edecekmiş. Tebrizli, bu mübarek günde seninle uğraşmayacağım. Var ki düşüne kafamın tasını attırma. Bir dakika kaldır biraz kaldır. Ha? Bir dakika. Bakayım bir. Ay. Bu daha bir yakıştı sanki. Ah gözlerimin şekli şemal çıktı. Üf hala, kaç tane denedin? Hepsi aynı durdu. Sus kız. Anası gibi fesat. Senden güzel olacağım diye mi çekemiyorsun? Aman hala, aşk olsun. Güzel olsan ne, olmasan ne? Kim ne yapacak senin güzelliğini? Altı üstü iftara gidiyoruz. Kızım kısmet dediğim böyle yerlerde gelir insana. Saraylılara iftara gidiyoruz. Hazırlıksız mı gideyim ha? Onlardan aşağı mı kalayım? Selamun aleyküm. Aleykümselam. Hayırdır abi bu saatte evde? Aman be. Çarşı kıyamet kalabalık. Bir sürü tantana. Ahmet kurtuldu ya. Kafam kaldırmadı geldim. Sermet Paşam, Hı. söyle halaya. Başımdaki gözlerime uymuş mu? Uymaz mı halacığım? Senin o ahu gözlerine uymayacak renk mi var şu cihanda?
Ay halasının aslan parçası. İnce ruhlu yiğidim benim. Güzelden de anlar, güzellikten de. Hala kollarım koptu. Ama tamam be. Paşamın beğendiğini takacağım. İndir o aynayı. Bir an Meret. Hayırdır? Bu hazırlığın sebebi nedir? Dilruba konakta iftar verecekmiş. Oraya gideceğiz. Ama halam sağ olsun hal bırakmadı. Hala. Gidin elbet. Hatta ben götüreyim sizi ha. Ustam müsaade var mı? Ustam bugün Ahmet'in susuzluğu anlaşıldı ve kurtuldu. Biliyorum Yunus Usta. Ben de oradaydım. Ustam hani işimiz ergen bir dupta gideceydik ya. Bitti mi peki? Oo, biz iftara gidelim diye avı gibi çalıştık vallahi. Gerçi biz her gün arı gibi çalışmaktayız. Ama bugün daha bir tez davrandık. Madem ki işlerinizi bitirdiniz, o halde gidebilirsiniz. Allah razı olsun ustam. Sağ ol. Ama önce şu yemeklere bir bakalım, sonra çıkarız. Yürüyün. Usta, bunları nereye bırakalım? Şu masanın üstüne bırak. Selma, şerbetler için konuştun mu? Konuştum. Gelecek hepsi. Aferin be. Hop, lokumlar geldi. Güllüsü var, çifte kavrulmuşu var. Bende var ha, başkasında yok. Helal olsun. Bunca iş güç arasında benim için zahmet ediyorsunuz. O nasıl laf kardeş? Sen bütün çarşının Ahmet'isin. İçimize düşen ateş yeni söndü. Dur ses etme. Allah razı olsun. Senden de Ahmet, senden de. Buyurun. Burada. Misafirlerimiz geldi efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Biraz erken geldik ama. Çok iyi ettiniz. Hoş geldiniz. Anna. Hoş geldin. Hoş bulduk. Buyurun. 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 Nasılsın Dilruba? Çok şükür. Sen? İyiyim. Gözün aydın. Ahmet aklanmış. Sağ ol. Öyle. Vay anam vay. Paşam yangın herhalde bu kıza. Anladıydım zaten ben bunu evde. Allah sırası mı şimdi? Sırası. Neyse. Ben Gülşahları bırakayım diye gelmiştim. Sana da bir bakayım dedim. Sağ ol. Hadi hayırlı günler. Hayırlı günler. Güle güle Hayırlı paşam. günler. Mehmet Balam, börek Hadi uşaklar karpuz getirin, fasulye getirin, tolmaya getirin. Hadi çabuk ol. Yunus Ustam, eksik bir şey var mı? Yok ustam, her şey tas tamam hazır. Ahmet kardeşim, bugün sana çalışmak yok. Kaç defa diyeceğim bunu sana? Ama Nurullah. Aması maması yok. Nurullah ne diyorsa o. Ya.
Gözünüz aydın efendim. Adalet yerini bulmuş. Çok sevindik. Allah razı olsun, sağ olun. Sizi hatırladım ben. Gülseren Hanım'ın komşusuyum ben. Sofi. Sofiye Hanım çok maharetli terzidir. Hareme de sık sık gelirdi. Siz Müslüman mısınız? Hayır, değilim yavrucuğum. Anna, ne var? Merak ettim. Ben de Müslüman değilim. Oruç da tutmuyorum ama iftara geldim. Güzel kızım. Davete katılmak gerekir. Bu bütün dinlerde aynıdır. Oruç tutmasak da icabet ederiz. Gelir bir sofradan yeriz. Bizde ayrım olmaz anne. Osmanlı olmak demek ille Müslüman olmak demek değildir. Biz Müslümanlar ve gayrimüslimler yüzyıllardır bir arada yaşarız. Komşuluk eder, yardımlaşır, birbirimize arka çıkarız. Ne bileyim, hani iftar oruç tutanlar için olur ya. Biz oruç tutmuyoruz neticede. Soframız herkese açıktır. Osmanlı'da bütün evlerde, konaklarda aynı şey vardır. Nereye gidersen git, kim olursan ol, neye inanırsan inan. Bir sofra varsa orada yerin vardır. Ne güzel. Ezan neredeyse okunur. Allah bütün ümmete böyle bahtiyar iftarlar nasip etsin. Amin usta. Amin. Amin. Allah herkese nasip etsin. Aa, Emin gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Hoş Gel, geldin. otur hemen. Hoş geldin kardeşim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hoş geldin kardeşim. Ya Rabbim, bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah. Mülk senindir. Bizi yıkılmaktan kurtardın. Ayakta tuttun. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Bize yapılan haksızlığı bu dünyada ortaya çıkardığın için ve bizi bu iftar sofrasında mesut gönüllerle bir araya getirdiğin için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Şüphesiz ki sen kullarını affedip bağışlamayı seversin. Bizi de affet. Bizi de bağışla ya Rabbim. Amin. Amin. Cümleten Allah kabul etsin. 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 Ya Rabbim, şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te nerede bir dertli, ihtiyaçlı, kederli kulun varsa bizim sıkıntımızı giderdiğin gibi onlara da merhamet et, yardım et. Orucumuzu, dualarımızı kabul buyur. Amin. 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 Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Buyurun. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Sağ ol. İftarı kim veriyor? Senin haberin yok mu? Ahmet için bu iftar. Ahmet için mi? Evet, idamdan kurtuldu diye. İdamdan mı? Ben yokken neler olmuş böyle? Çok şükür, geçti hepsi. Çok güzel olmuş börek. Allah razı olsun. Çok lezzetli olmuş. Elinize sağlık. Sağ olasın usta.
Ayağınıza sağlık. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Hayırlı akşamlar. Allah kabul hayırlı etsin. Geceler. Sağ olun. Hayırlı geceler. Sağ olun. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Ayağınıza sağlık. Zahmet buyurdunuz. Hayırlı geceler. Sağ olun efendim. Biz de pek memnun olduk davetinize. İrtibatı kesmeyelim. Yani bizim gibi belli zümrenin insanları her daim irtibat halinde olmalı. Tabii, haklısınız. Hayırlı geceler. Hayırlı akşamlar. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Sağ olun. Geldiğin için çok sağ ol Gülşah. Ayağına sağlık. Her zaman bekleriz. Yine gelin. Tabii geliriz. Anna da pek memnun oldu zaten. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı geceler. Hayırlı akşamlar. Ben odama çıkıyorum. Sakın sahur için ayrıca hazırlık yapmayın. Kalanlardan yeriz. İsraf olmasın. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Ben de yatıyorum. Sonra sahura kalkarken zorluk çekiyorum. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Ne yapacağım ben? Kusura bakma Ahmet abi. Başına gelenleri yeni duydum. Çok üzüldüm. Çok şükür ya Rabbi. Sağ ol kardeşim. Hayat işte. Ben de senin Bursa'ya gittiğini duymuştum. Hayırdır? Mühim bir mesele yoktur inşallah. Aslına bakarsan vardı ama düzelttim çok şükür. Ben anneme karşı çok hata ettim usta. Onu çok kırdım. O da kalkıp teyzemin yanına Bursa'ya gitti. Gönlünü alabilmek için peşine düştüm. Beni affetti affetmesine de buraya dönmek için ikna edemedim. Bir müddet orada kalacak. Herkes hata yapar Emin. Çok şükür. Asıl önemli olan hatada ısrar etmemek. Sevdiklerimizi istemeden kırabiliyoruz. Bunun tamiri var. Ama yeter ki insan seviyorum dediğine gönlüyle sahip çıksın. Yoksa hayat söylenenden çok daha kısa. Doğru dersin usta. Çok doğru dersin. Hadi gel birer kahve içelim ha. Tamam. Aliş, 2 kahve getir oradan. Yunus ustam. Biz yokken inşallah Mehmet kazanların dibini tutturmaz. Sözden dönmek yakışmaz Müslümana. Allah'a bir söz verdin Dilruba. Sözden dönmek yakışmaz sana. Rabbin dualarını kabul etti de Ahmet'in canını bağışladı. Sense sözünde durmak için hala beklemektesin. Sanki ölüm var ucunda. Seni Ahmet'ten çok kim sevecek ki bu cihanda? Evleneceğim Ahmet'le. Hatta şimdi gidip bitireceğim bu işi. Hala inanamıyorum senin burada olduğuna. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Seni bana bağışladı oğlum. Anna da çok üzüldü sana. Hiç kabul etmedi senin suçlu olduğunu. Hayatını da o kurtardı. Evet, öyleymiş. Birine olan aşkın seni idama götürdü. Diğerinin aşkıysa seni oradan kurtardı. Bugün iyice anladım. Anna sana yangın. Bak oğlum, sevgi emek demektir. Bu emeği veren de o sevgiyi hak eder. Bunu sakın unutma. Gönül bildiğini okusa da akıldır ona doğru yolu gösterecek olan. Gönlün Dilruba dese de sana emek vereni gör. Anna'yı gör evladım.
Ahmet, Dilruba, Ahmet seninle mühim bir mesele konuşmam lazım. Ben bir kahveye kadar gideyim. mühim bir mesele dedin. Ne söyleyecektin? Ahmet, ben çok düşündüm. Bir karar verdim. Seninle evlenmek istiyorum.